Rè apa nyamana dhâddhi? Ta' tao. Mending rèng Paku Alam. Iya. Bânnè. Nesrin. Paku Alam JR. Apa ya? Oscar Bianglala. Oh, Prabu, Prabu, Prabu. Ya. Sak-ngasak. Ambil, ambil. Hah? Paku Alam JR. Mas Rin. Cak kuli, Mas. Paku Alam JR. Alako, lin-bâlina nekket, dah. Hah? Dracula. Malèng gua bareng gua ngon ka Supa'a. 6 bulân. Ani gua deh. Ta' nèngghâ jâ'. Hah? Tandhing ghi'. Bibinèan. Dia mungkin dia kecil nggak ada molè. Konon binèan tandhing gua dadi anu. Masih. Kok. Kok tandhing nih.